Halo guys, selamat datang di channel Crackit Tech ID. Tapi kali ini, Luis lagi sibuk ngoprek keyboard custom barunya. Jadi kali ini gue yang akan bantu untuk host video. Buat kalian yang nggak kenal, kenalin. Nama gue Jonathan, dan gue sedang magang jadi host di sini. Kalau kalian suka sama videonya, jangan lupa untuk pencet tombol subscribe dan juga nyalain tombol notifikasi bell supaya nggak ketinggalan semua video dari channel kita. Dan kalau misalkan sekiranya kalian punya kritik atau saran supaya gue bisa lebih bagus, jangan lupa untuk tulis kolom komentar di bawah karena gue akan pasti bacain semua komentar kalian. Rilis mechanical keyboard itu sedang ramai-ramainya. Berbagai macam brand minta diperhatikan dengan merilis keyboard yang menurut mereka memiliki nilai terbaik di kelasnya. Dan brand lokal pun juga nggak mau kalah dengan melakukan hal yang sama. Namun, di antara lautan banyaknya mechanical keyboard, ada sebuah segmen yang menurut gue menarik untuk diperhatikan. Segmen ini sebenarnya sudah lama muncul, namun nampaknya popularitas dan juga kejelasan akan masa depannya bisa dibilang cukup dipertanyakan. Gue tentu saja sedang membicarakan dengan keyboard menggunakan optical switch. Mungkin kalian semua bingung dan pasti bertanya-tanya, sebentar, kenapa optical switch harus dibedakan dengan mechanical switch ya? Itu adalah pertanyaan yang bagus. Tapi, secara singkat, optical switch memiliki metode yang berbeda untuk mengirimkan informasi ke komputer atau ke laptop kalian. Sehingga walaupun secara sekilas terlihat fisiknya itu mirip, kalau kalian ngulik lebih dalam, itu kalian akan menemukan beberapa perbedaan. Kebetulan, gue sedang memegang keyboard yang menggunakan optical switch, dan ini namanya adalah Ghost OPT64 dari Paradox Gaming. Bisa dibilang untuk harganya sendiri, secara kompetisi itu lumayan kompetitif, seharga 500 ribuan. Dan menurut gue masih bisa bersanding dengan keyboard-keyboard 60% yang lagi heboh-hebohnya di pasaran lokal. Namun, kembali lagi, keyboard optical itu masih memiliki beberapa perbedaan yang menurut gue kalian harus tahu, khususnya kalau misalkan kalian lagi kepengen membeli keyboard ini sebagai keyboard pertama kalian. Dan gue punya ada 3 alasan yang akan gue coba jabarkan satu persatu. Alasan pertama adalah sulitnya modifikasi. Kenapa? Begini, switch optical itu menggunakan teknologi yang berbeda dengan switch mechanical lainnya. Untuk bisa memberikan aktuasi keyboard, switch optical itu menggunakan teknologi sinar infrared. Sehingga kalau misalkan pada umumnya switch mechanical keyboard itu memberikan aktuasi dengan teknologi aktuasi mechanical, optical switch harus menggunakan metode yang berbeda untuk bisa mengirimkan informasi tersebut. Karena bisa dibilang switch optical ini tidak tersambung langsung dengan PCB keyboardnya. Karena teknologi tersebut, switch optical yang satu ini nggak bisa kompatibel dengan PCB keyboard pada umumnya. Namun sebaliknya, kita juga tidak bisa menggunakan switch-switch yang biasa dijual ke keyboard yang satu ini. Jadinya, kalian tuh terlimitasi gitu loh. Pilihan kalian untuk bisa mengganti switch menjadi terbatas dan hanya bisa dapat dari para vendor yang menyediakan optical switch. Kebetulan, keyboard yang satu ini, OPT64, menggunakan getaran optical. Dan kemarin waktu gua cek di marketplace, itu ada yang jual sekitar 7 varian dari getaran optical. Tapi kalian tuh jadi nggak bisa nyobain switch-switch yang lagi ramai di forum. Contohnya, switch Durock nggak bisa. Kalian mau nyobain Novel Keys? Kalian mau nyobain Boba Geju? Sayang sekali. Alasan kedua kenapa gue tidak menyarankan adalah sulitnya reparasi. Keterbatasan switch udah membuat kita tidak bisa mencoba switch terbaru. Namun kalau misalkan keyboard ini mengalami masalah, nanti kepala kalian akan jauh lebih pusing. Karena bisa dibilang, PCB pada keyboard yang satu ini menggunakan teknologi infrared dan teknologi ini berbeda dengan kebanyakan PCB keyboard pada umumnya. Secara umum, biasanya PCB keyboard itu menggunakan 2 pin untuk bisa memberikan informasi akan apa yang kalian pencet. Jadi kalau misalkan gue pencet tombol A, atau misalkan gue pencet tombol S, kedua pin ini yang nantinya akan memberikan informasi ke komputer atau laptop kalian. Menggantikan 2 pin ini adalah 2 gerbang. 2 gerbang ini yang nantinya bertugas untuk menembakkan sinar infrared. Pada optical switch, metode aktuasinya itu adalah dengan menghalangin sinar infrared atau bisa dibilang ketika menghalangin di antara 2 gerbang tersebut. Jadi aktuasi keyboard akan terjadi kalau kalian menekan stem switch cukup dalam sampai batangnya itu bisa menghalangin sinar infrared dan menghalangin ke antara 2 gerbang tersebut.
Nah, tapi kalian perlu tahu bahwa metode optical switch itu ada bermacam-macam dan metode ini hanyalah salah satu caranya untuk bisa melakukan aktuasi. Pertanyaannya, kalau kedua gerbang ini memiliki masalah, memperbaikinya nggak akan menjadi hal yang mudah. Karena pada PCB umumnya yang menggunakan macam fitur hot swap atau mungkin disolder, itu kalau misalkan rusak masih punya solusi. Mungkin penggantian spare part, atau bahkan sampai teknik jumper untuk bisa memperbaiki PCB yang sudah setengah mati, itu masih mungkin untuk dilakukan. Tetapi bagaimana dengan PCB keyboard yang satu ini? Karena optical switch ini kurang populer, jarang ada yang mengerti, atau bahkan bisa memberikan insight tentang bagaimana memperbaiki PCB keyboard yang satu ini. Kejelasan spare partnya juga nggak pernah ada yang ngobrolin. Alhasil, ujung-ujungnya kita jadi nggak bisa deh benerin keyboard yang satu ini. Alasan ketiga, dan alasan terakhir kenapa gue nggak rekomen, itu adalah karena switch-nya yang menurut gue kurang impresif. Gue udah nyobain keyboard Ghost OPT64 ini yang didatangkan dengan gataran optical red. Dan gue bahkan juga sempet nyobain dengan switch penggantinya yaitu gataran optical black yang gue lebih suka karena linear yang lebih berat. Dan sejauh dari pengalaman gue, rasa kedua switch ini tuh nggak terlalu beda dengan switch Gateron pada umumnya. Bisa dibilang sih suaranya cukup scratchy. Tapi gue malah suka loh sebenarnya feel yang optical black walaupun suaranya sama-sama berisik. Tapi feel-nya itu nggak beda atau bisa dibilang nggak cukup impresif sampai gue kepengen bela-belain pindah ke keyboard optical cuman karena feel-nya. Dan menurut gue, kita nggak pernah tahu switch Gateron optical ini berapa banyak stoknya kalau sekiranya kalian jatuh cinta banget sama feel-nya dan kepengen menginvestasikan uang untuk membeli keyboard dan juga switch Gateron optical yang satu ini. Keterbatasan akan switch ini menurut gue dipengaruhi karena kurang populernya keyboard optical switch di pasaran peripherals. Dan Ghost OPT64 ini juga bukan keyboard pertama yang mencoba approach dengan switch optical. Karena Fantech, Rexus, dan juga bahkan Sades sudah pernah mencoba merilis keyboard optical switch mereka sendiri. Dan karena kurang populer ini, menciptakan peredaran barangnya itu sedikit, spare partnya juga kurang jelas, dan yang pastinya kualitas dari switch itu sendiri. Dan ya seperti yang kalian lihat, tidak pernah ada dalam sejarah keyboard optical yang bisa dibilang meledak banget di pasaran, khususnya di pasaran Indonesia. Kembali lagi, walaupun gue sudah mengemukakan 3 alasan kenapa menurut gue optical switch ini at least tidak menjanjikan buat diri gue bisa melihat kenapa beberapa orang pengen beli keyboard optical switch. Karena buat mereka yang mungkin tidak terlalu peduli soal modifikasi atau peduli soal memperbaiki keyboardnya dan kepengen cuman beli keyboard yang bisa langsung dipakai, janji optical switch akan bisa bertahan sampai 100 juta klik, menurutku bisa menjadi solusi yang praktis dan juga cepat bagi mereka yang suka keyboard, tapi cuma kepengen beli satu dan nggak mau pusing. Jadi menurut gua, kalau misalkan memang kalian tertarik sama optical switch, fine-fine aja sih kalau misalkan kalian pengen beli. Cuman kalau menurut gua, mungkin optical switch bukan buat gua sih. Jadi segitu kiranya pembahasan kita soal keyboard yang menggunakan optical switch. Gimana menurut kalian? Apakah ada dari kalian yang sudah tertarik dengan switch optical tersebut? Atau ada beberapa dari kalian yang sebenarnya punya pendapat yang berbeda dari apa yang gua katakan?
Nah, kalian bisa bantu share insight kalian semua di kolom komentar di bawah. Sekiranya ada beberapa hal kalau yang misalkan gua belum sempat bahas di video ini. Dan jangan lupa untuk like dan share kalau misalkan suka pembahasan yang dalam seperti keyboard optical switch yang satu ini. Jangan lupa juga untuk follow semua sosial media Cracked ID dan join Discord kita untuk obrolan yang jauh lebih gokil. Nama gue Jonathan, dan sampai jumpa di video selanjutnya.